bana. Ondan dan nela goyang bana. Untua apo lagu no abue. Abu rajo di hati. Mawa adena tak kamabu. Dape kasur naga kape. Antua apo lagu no kanyang. Kanyang giliran taji. Di mana kapan yang makan gak dua hari. Tu apo lagu no mato. Mato cali mencari. ayo bedo minang tu bojo. Nyobao onda masuk bilik. Tu apo lagu no iduang. Idung tunggang ke bawah. Supaya barana bingung. Ipe padi nyo katon onda. O lagu no lingo. Lingo lajo di leriang. Itu malewa ayo inyo. Yango inyo baun jagiang. Apo karajo dagu. Awan tagan tuang. Babi ni gapu. Salai baju 8 kabuang. Ontua apo guno bibie. Kulay lah kamang mulay. Iko sabana pandie. Ya oh ya jadi rap mulay. Ontua apo guno marie. Ata mangata. Adi manonda kajari. Sanjo tadi kanai dongka. Tua apo logam no bau. Bau untuk la manyandang. Bukal kandak kau. Nyoba kanda paling gadang. Tu apo lagu no dado. Busong mambusuang. Di mana ndak kaebo. Sanjo tadi lah kanai tapuang. Tu apo lagu no tangan. Letang maletang. Anang gae batu nangan. Naniko merando tagang. Tua apo lagu no tiku. Kata mamata. Adi mano jalan balikku. Sinan motor tajun lurah. Tua apo guno jari. Nunjuk manuju. Akamano udah tadi. Yo manyale dako duain dua. Tua apo lagu no katia. Tia kapila mangapi. Di mana kamancia. Nyota ciri di rumah saji. Tu apo lagu no pawi. Ekatu mangatu. Lamati kucing ada etapu. Mancali manci menandang alu. Apo lagu no pao. Putih lah kamamutir. Ale den mambao. Nyopan muri kumana ye. Tua apo lagu no pungwang ko itu ha. Tak lah di balakang. Di mana ndak kamandang buang. Naniko sabana kambang. Apo karajo bati. Ayo nyok untuk kakak. Majalela nak bapiti. Bini orang lon araga. Pola kuno puse. Ayo lata paling di tangan betua. Mochele rasa mochele. Kilo mahanga betua. Antua apo guno lutui. Lutata mamata. Tapi bini pangantuy. Ayo ndak tabaun baun Dracula. Tua. Antua apo guno tumi. Nelata lah di balakang. Aku baso bodinan rumi. Nang gadang dan bau pulang betua. Nantua apo guno tapak. Tapak ada bila mandabi. Yo bedo lah inyo paka. Awak den pulo nan nyoagi. Tu apo ampu kaki. Rajo dahulu. Bantu kamati. Yo cangok di kue bolu. Aduh, andem lakat tidiang. Ode bare lah nang kaputir. Isale baun kapin. Di kopi tinyo padia. Ala tibo kapala ubi. Menurun na kepala pelo. Ala na latibo paja tadi. Habis kasadonyo. Ilang elo layo bana. Sopo karayo tumi. Ayo paling di balakang. Matamu tumi lasamu umi. Dembao kami dia gadang. Ada. Oke udah. Mana mau sultan Palembang. Awak ketek jalan maengkang. Gigi ampe dua nang gadang. Ayo kadang-kadang Awak ketek Sarawalapang. Adik turua ke bukit tinggi. nyopai kaladang panjang. Adi anda bagi gigi. Kerana gigi hilang. Aden suwa kepala belo. Menurun kepala pisang. Aden sangkonyo laya elo. Kilonyo adi tambah gila. Iyo
Ala apa dia nge alun ayo payah yo bedo ayo sai bana onde soso bana dagang bana lah dia kandung gimana lah dia dah dia bana lah di udah betul kau mau yang seketek kau betun